Moi roztomili, posłuchajcie mój wiersz na świętego Juna. Hej ty kupało, hej ty święty Junie, gwiazdki na niebie już są rozciągnione. Dziołuchy cały dzień wioneczki sewiły, na brzegu jeziora se ich postawiły. Chłopcy noszą drzewo, w stus go układają, to będzie sobótka, tak to nazywają. Kole północy na miedzy, przy starych pieśniczkach, bydą skokać, tańcować, a grać na huśliczkach. Eny roz do roka, tako nocka krótko, tuż świeć a gorej do rana, ty naszo sobótko. Dziołuchy nad wodę idą, świeczki zapolają, do każdego wiąka po jednej styrkają. Potem na wodę ty wiąki, jeden za drugim puszczają, starodawne pieśniczki se przy tym śpiewają, tak stare, że są starsze, a i od stareczki, kiero też kiejsi puszczała do żyki wioneczki. Wioneczki se płyną, świeczkami migają, chłopcy na drugim brzegu już ich wyglądają, jak przypłyną bliży, chycą każdy jeden, potem se posiadają w rzędzie nad brzegiem. A będą wyrządzać jeden przez drugiego, kiery dziś ochycił wiąka szumniejszego. Ta dziołcha, co go uwiła, będzie jego babą, a do ślubu przeszumnym kolasą pojadą. Kiejsi hańdowni we święto kupały, syncy a dziołchy pospołu się kąpali. Z tych hańdownych czasów pieśniczki zostały, jasny ogień sobótki, ceremoniał cały. Dziś o świętego Jona nad wodami święcą, ale w słowiańskich czasach furt błądzą pamięcią. To, co było hańdowni, się nie śmi zakozać, a nowym pokoleniom wszystko to przekozać. Hej ty kupało, hej ty święty Jonie, czuwajcie nad młodymi, wioneczek już płynie, sobótka gore, starucne pieśniczki usłychać, będziemy tą noc świętojańską zaś długo pamiętać.